di franca valeri del vestidino signor adesso proprio brava piano ste misure va vediamo un po madonna mia che cardo c'ho un mar dei piedi c'ho i piedi gonfi come due a sette dei carofani sono tutta appiccicata mamma mia che cardo lungo gli pare lungo sto vestita a lei ma a me non mi pare eh signorina mia quello a chi gli piace lungo a chi gli piace corto lo sai che famo gli lascio l'orlo imbastito così se lo accorcia da sola come gli pare si facciamo così signorina mia c'ho un mar dei reni mamma mia oddio fosse nostro figlio no meglio l'astrosi per carità di dio no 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 stretto gli è vero stretto sto vestita a lei beh a me non mi pare a respirare spira tanto bene gli fa più scicche gli mette risalto il rotoletto casomai lo sai che famo ci mette una cintina eh la cintina coca che stiamo a fare una cintina la cintina sa comprare da sola qui ce la può mettere rossa ce la può mettere blu e ce sta bene pure bianca eh sì senta signorina le maniche che famo gliele lascio lunghe che gli coprono le dita così se rimbocca da sola come gli pare sì sì facciamo così ha messo vestito non me convince di seno la spiatta troppo sarà che lei non ce l'ha eh non ce l'ha quasi quasi ci mettiamo un rinforzino che dice assunta mi porti l'imbottitura della lollo che è quella che ce l'ha meglio di tutti se no qua gli cascano per terra Grazie mille Grazie mille